Baik, bismillahirrahmanirrahim. Eh, ini ada perbaikan di kuis ya. Ada satu indikator yang belum saya kerjakan ya. Jadi di sini saya perbaikan di indikator yang keempat, yakni mengunduh hasil kuis dalam bentuk data Excel ya. Kemarin kayaknya lupa ini ya. Gimana caranya kita mengunduh hasil kuis untuk dijadikan Excel ya, seperti ini. Ini kuis ya, kita ambil hasilnya di bawah ini. Di bawahnya kuisku ada hasil ya. Nah, ini ada 3 yang sudah dikerjakan sama anak-anak. Coba saya akan mengunduh salah satunya di antara 3 ini ya. Kita tinggal klik saja. Caranya mengunduh gimana? Nah, ini ada hasil unduh di sini ya. Ada hapus, ada cetak, terus ada hasil unduh. Kita ngunduh yang ini atau download ya. Kita download ini. Oke. Ini caranya untuk mendapatkan hasil dalam bentuk Excel yang dikerjakan oleh anak-anak lewat aplikasi kuis ini. Nah, ini sudah keluar. Nah, ini hasilnya. Nah, hasilnya dari salah satu kuis yang saya sebar atau saya kirim ke anak-anak seperti ini. Nah, ini sudah ketemu hasilnya. Ada Perwira ya, ada Rian, Dwi, Rahmat, Dani, dan yang lain. Kalau kita pengen edit ya bisa, sebenarnya kita tinggal sini aja, enable editing ya, nanti sudah bisa kita edit ya, sudah kita bisa edit data-datanya ya. Oke, itu cara mengunduh hasil daripada kuis yang sudah kita buat dan kita sebar ke anak-anak. Mungkin ada contoh yang lain mungkin ya, saya kasih lagi. Mungkin ini, coba ini yang kemarin saya cekkan, sama aja ya, sampai 100% dulu ya. Kalau sudah kita unduh saja, kita unduh, tunggu hasilnya. Nah, ini hasilnya sudah keluar di bawah ya, paling kiri ini kita klik. Oke, keluar data siapa saja yang mengerjakan, ini cuma 1 ya. Ini cara yang mengerjakan. Nah, hasilnya seperti ini ya teman-teman sekalian. Seperti itu kekurangan dari pada perbaikan di UKG kuis saya yang indikator 4 kemarin belum tersampaikan. Itu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.